Tere tulemast Haapsalu rahvaülikooli! Hei och välkommen! Här kan du lära dig svenska. Mina olen Marju ja jagan hea meelega oma teadmisi rootsi keele kohta. Meie põhitööks tunnis on lugemine ning värskete rootsi uudistega kursis olemine. Arutleme isekeskis aktuaalsete teemade üle. Otsime ühist keelt ning suhtleme üksteisega vabalt. Kuulame ka rootsikeelseid tekste, dialooge ja muusikat. Omandame igapäevaseid sõnu ning väljendeid. Õpime keelt, vaadates rootsi filme. Ning ammutame ja kinnistame uusi teadmisi ka raamatutest. Och Sofie käve också. See tähendab, et peame ka kohvipausi ning turgutame keha. Lisaks tavalisele õppetööle klassiruumis käivad meil ka külalised Rootsist. Et õppijail oleks võimalus kuulda ning kogeda erinevaid rootsikeele murdeid ning täiendada oma teadmisi Rootsi kultuuri ja ühiskonnaelu valdkonnas. Peale tuupimise tähistame ning tutvustame me ka Rootsi tähtpäevi. Siin süürströmming ehk hapusilk. Kombe kohaselt tähistame seda sügisel ja alustame konservide avamisega õues. Õppijatele jääb sellest päevast kindlasti kustumatu lõhna ning maitseelamus. Vagott! Mõned õppetunnid veedame ka koolist väljaspool, näiteks külastades Ilon Viklandi muuseumi Haapsalus. Teeme lähemat tutvust Rootsi kirjanike ja nende tuntud tegelaskujudega. Lisaks tuletame meelde lapsepõlvemänge, kiigume oma meeled vabaks ja uurime asju sügavuti ning hoopis teise nurga alt. Kauni kevade saabudes teeme me üheskoos väljasõite ning leiame vaimule ja kehale kosutust looduses pikniku pidades. Kui sinu süda tuksub rootsi keelele, siis tee endale kingitus ja tule meie kooli ning liitu sobiva rootsi keele grupiga. Sest Haapsalu rahvaülikooli kursused lõppevad ikka naeratuse ja eduka tunnistusega. Küsimuste ja ettepanekute esitamiseks helista ja kirjuta meile. Vi ses!